Família matebian halot saudozu Tomás Alves Kódigu Anitai iha Jardim dos Heróis, Metinaro, Dili. Antes família bá halot saudozu Tomás Alves Kódigu Anitai iha fatin deskansa ikus nian, hahú ho selebra misa requiem iha Igreja Parókia São Tiago Hera, hafoin ne'e kontinua ba serimónia fúnebre iha Jardim dos Heróis, Metinaro, Dili. Saudozu hakotu nia jornada moris iha loron 7 fulan Jullu tinan ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba sofre moras komplikadu dezde tinan 2018. Ita koñese nia nu'udar funu-na'in veteranus ida, la'ós de'it ba nasaun ida-ne'e, maibé veteranus ba nia família. Aman-inan sira, ita mampu ka lae? La'o to'o rohan, keta to'o dalan klaran fahe malu, oan sira mak terus. Nia atu dehan ba ita, katak nia la'o to'o rohan ona. Funu-na'in ba nasaun mós, nia la'o to'o rohan. Oinsá ita oan sira, nu'udar timoroan, ita husu ba Na'i Maromak atu Maromak haraik perdaun ba ita-nia maluk matebian nia saran, ba ita-nia tiu, ba ita-nia apá, ba ita-nia avó, Tomás Alves nia saran. Saudozu Tomás Alves Kódigu Anitai hahú nia partisipasaun luta ba libertasaun nasionál iha tinan 1947. Saudozu asume kargu nu'udar delegadu Partidu Fretilin iha tinan 1976 to'o 1978. Saudozu partisipa mós iha formasaun polítika no mós asume knaar nu'udar asistente polítika iha Kosteira Leste. Saudozu mós asume knaar nu'udar xefe suku Waibobo iha tinan 1983 to'o 1984. Saudozu nu'udar kuadru kombatente da rezisténsia iha rejiaun Vivaque iha tinan 1948 to'o 1986. Saudozu nu'udar kombatente iha Frente Armada no mós responsavel lojístika hodi jere materiais funu. I durante tinan barak sempre ha'u-nia alin sira, ou ko veteranu sira iha Dili mós, hanesan ajuda nia, sempre nia tama sai hela ospitál, i memang tempu ida-ne'e, memang Maromak presiza ona nia. Nu'udar oan, sentimentu triste, wainhira ita lakon aman ida ne'ebé maka ita bele foti hanesan ita-nia protetór iha família. Buat ida mate ne'e, la iha ema ida atu impede. I husu ba governu respeita lei i konsidera mós ami jerasaun veteranu sira-nian. Labele dehan ami-nia aman mate ona be ami sira-ne'e la vale. Tanba kuandu ami-nia aman sai ba rezisténsia, ami sira-ne'e mós terus ba nia i sofre ba nia. Iha tinan 1991, militár Indonézia kaptura saudozu ho maluk na'in-rua maka hanesan saudozu Selok husi Osu no saudozu Selik husi Uatulari. Iha tinan 1993, saudozu mós hetan kastigu durante fulan 3 iha Nanggala, Venilale, no kontinua kastigu iha markas Kopassus, Baucau, Flamboyan. Iha tinan 1994, muda saudozu ba kastigu iha markas Nanggala, iha munisípiu Viqueque. Ami ne'ebé triste hotu ho laran susar ho família, ami hatete katak di'ak liu ba ita-boot sira sente orgullu, sente ba haksolok, tanba hetan bele aman ida ne'ebé halo serví iha etapa rua. Se iha tempu administrasaun kolonizasaun ninian, nia servidór ida, aleinde nia vida tomak ne'ebé tuirmai, mai serve ba luta ba libertasaun nasionál. Ne'ebé istória ne'ebé nia hakerek tiha ona, ohin lee sai tiha ne'ebá ne'e, ita hotu ne'e para testemuña. Fó omenajen, no ke hormatan ne'ebé mais boot liu, ne'ebé Estadu fó, liuhusi dekretu governu nian, ita mai hala'o iha semitériu ida-ne'e. Aleinde ne'e, família matebian Agostinho Soares Kódigu Asukai mós husu ba governu atu kontinua tau matan ba feto-faluk no oan-kiak sira-nia moris. Matan ba imi-nia luta malu sira-nia oan sira, no bei-oan sira. Atu sira iha espasu, hanesan mós ema seluk iha Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Husu ba líder funu-na'in sira ne'ebé kaer ukun atu kria kondisoens iha ospitais sira. La'ós atu fó tratamentu espesiál ba veteranu sira, maibé pelumenus fó tratamentu dignu ba veteranu sira ne'ebé sofre moras oioin tanba efeitu husi funu naruk. Iha tinan 2008, saudozu hetan rekoñesimentu husi Estadu Timor-Leste ho Orden FALINTIL. Iha tinan 2013, Estadu kondekora saudozu ho grau segundu ho Orden FALINTIL.